Яңауыл телевидениеһы эфирында башҡорт телендә әҙерләнгән яңылыҡтар сығарылышы. Студияла Лиана Билалова, һаумыһығыҙ. Дөйөм Рәсәй халыҡ фронты «Беҙ бергә» федераль проекты сиктәрендә 24 апрель беҙҙең ҡалаға 65 йәштән өлкән булған аҙ милекле граждандарға гуманитар ярҙам машинаһы килде. Шуныһы иғтибарға лайыҡ. Был йыйылма тик беҙҙең республикала етештерелгән аҙыҡ-түлектән ойошторолған. Ул төрлө ярмалар, макарон әйберҙәре, көнбағыш майы, сәй, тәм-томдар. Яңауыл волонтерҙар штабы активистары көсө менән машинаны ярты сәғәт эсендә бушаттылар. Бер рәттән Йәштәр һарайы фойеһында аҙыҡ-түлекте үлсәп, йыйылмаларҙы формалаштырыу барҙы. Был акцияла 100-дән ашыу битараф булмаған яңауыллылар ҡатнашты. Шул уҡ көндө беренсе йыйылмалар мохтаж булған пенсионерҙарға тапшырылды. Киләһе партия йыйылмалары икенсе көнгә иртән үк формалаштырылған ине. Был йыйылмаларҙы ауыл биләмәләре башлыҡтары алды. 16 апреля в нашей республике малоимущим пожилым гражданам старше 65 лет начали выдавать бесплатные продуктовые наборы. Эта помощь осуществляется благодаря Общероссийскому народному фронту в рамках акции «Мы вместе». Вот эта помощь как раз и прибыла в наш район. Стоимость продуктового набора составляет 500 рублей. Силами волонтеров мы в кратчайшие сроки будем доставлять благополучателям. Сираттағы таҙалыҡ көнө беҙҙең районда 22 апрель үтте. Үҙаллы изоляция режимы шарттарында ул икенсерәк үтте. Сүп-сар менән көрәшкә коммуналь хеҙмәте һәм карантин шарттарында эшләгән ойошмалар хеҙмәткәрҙәре генә сыҡты. Бөхтә һәм таҙа төҫ булдырыу буйынса эштең күп өлөшө торлаҡ коммуналь хужалығы хеҙмәткәрҙәренә төштө. Әгәр ҙә быға тиклем үҙ өлөшөн ябай халыҡ та керетһә, был ай үҙ төҙәтмәләрен индерҙе. Әлеге ваҡытта ағастар, цокольдар, бордюрҙарҙы ағартыу, урамдарҙы йыйыштырыу эштәре бара. Данные работы работники жилищно-коммунального хозяйства будут продолжат, и планируется завершение работ ближе к майским праздникам. Участвует порядка 150 человек. Это у нас все работники, в том числе уборщицы лестничных клеток, дворники, бригады слесарей, маляров, все рабочие. Мы, как жилищно-коммунальное хозяйство, работаем в повседневном режиме, и работа такая же, то есть также в повседневном режиме у нас все это убирается. Все работники обеспечены средствами индивидуальной защиты, то есть у них имеются и маски, перчатки, соблюдают дистанцию, социальную дистанцию, так называемую. В честь 75-летнего юбилея нашей победы в Великой Отечественной войне работниками ООО ЖКХ была выполнена малая архитектурная форма, так называемая звезда, которую установили мы, решено было установить на перекрестке, это улицы Азина и улицы Советской, для того, чтобы данный МАФ радовал горожан и гостей нашего города. Таҙалыҡ көнөн Миләшкәй балалар баҡсаһында ла үткәрҙеләр. Хеҙмәткәрҙәр үткән йылдағы япраҡтарҙы, сүп-сарҙы алып, территорияны таҙарттылар. Ҡатнашыусылар һүҙе буйынса кәйефтәре яҡшы, саф һауала эшләү ыңғай эмоциялар ғына килтерә. Несмотря на то, что наши дети находятся на дистанционном обучении, наши воспитатели занимаются с ними через интернет, несмотря на все это, наши сотрудники вышли на уборку всей территории. При этом соблюдается масочный режим в перчатках и дистанция. Убираем мы все территории от старых веток, листьев. Попозже займемся побелкой бордюров, деревьев, приведем всю территорию в порядок. Хотелось бы встретить наших детей в чистом, уютном детском саду. Ҡала хакимиәте белгестәре лә ситтә ҡалманы. Беркетелгән территорияла сүп-сар күп кенә йыйылған. Районыбыҙҙың бөтә ойошмаларында кеүек карантин режимы шарттарында бөтә талаптар һаҡлана. Битлек режимы, перчаткалар булыу һәм социаль дистанция. Убираем с правой стороны дороги и с левой стороны до забора кладбища и вплоть до самого конца. У нас на работе осталось только приемный человек дежурить на телефоне, и все остальные вышли на территорию по уборке. Мы собираем весь мусор в мешкотару, собираем на кучу, и потом чуть позже будет выезжать с транспортной организацией с нашей. По сбору мусора, мешковой мусор будет собран и отвезен на полигон. Мы рады навести порядок на прилегающих территориях. Это чистота для нас, для самих, для города. Я думаю, это все правильно, и надо проводить такие мероприятия. Ҡалабыҙҙың таҙалыҡ һәм төҙөкләндереү ҡиәфәтен керетеүҙә һәр бер ҡатнашыусы үҙ өлөшөн керетте. Тимәк, икенсе таҙалыҡ көнөнә эш кәмейәсәк, ә ҡалабыҙ көн һайын тағы ла таҙараҡ һәм йәшелерәк буласаҡ. Башҡорт теленән халыҡ-ара диктант 2020 беҙҙең районда 25 апрель үтте. Беренсе тапҡыр ул онлайн форматта ойошторолдо. Үҙ белемдәрен үҙаллы изоляция шарттарында бөтә теләүселәр тикшерә алды. Социаль селтәрҙән тыш диктор уҡыуының видеотрансляцияһы БСТ телеканалында ла барҙы. Сәғәт 11-дә үҙ белемдәрен башҡорт телен яңы өйрәнә башлағандар, 11 сәғәт 30 минуттан башҡорт теленә иркен аралашҡандар һәм 12 сәғәттән башҡорт теленең төньяҡ-көнбайыш диалектында яҙған ҡатнашыусылар тикшерә алды. Беҙҙең райондан был диктантта 945 кеше теркәлеү үтте. Шуларҙың 828-е белем биреү усаҡтарының уҡыусылары, уҡытыусылары, ата-әсәләре булды. Бар ҡатнашыусылар ҙа ҙур теләк менән диктант яҙҙылар. Диктант быйыл һуғыш темаһына арналған ине 3 текста. Тексттар ауыр булды тип әйтеп булмай. Ул үҙ кимәлендә башҡорт телен белгән кешеләр өсөн яҙырлыҡ ине. Шуға күрә яҙыусылар өсөн үтә ауырлыҡ тыуҙырғандыр тип уйламайым. Онлайн формала быйыл беренсе тапҡыр үткәрелде бит инде. Беҙҙең райондан ҡатнашыусылар әүҙем генә ҡатнаштылар. Шуға күрә онлайн форманы мин күпкә яҡшыраҡтыр тип уйлайым инде. Сөнки тура эфир барышында яҙырға мөмкинселек бар. Шулай уҡ бер көн бирелә бит инде, шул көн эсендә диктантты яҙып, электрон форматта я WhatsApp номерына, я үҙҙәренең рәсми биттәре аша ебәрергә мөмкинселек бар ине. Дүртенсе аҙна республикабыҙ халҡы үҙаллы изоляцияла ултыра. Әгәр ҙә беренсе көндәрҙе күңелле каникулдар итеп ҡабул итһәләр, хәҙер инде күбеһенең нимә менән шөғөлләнергә, нисек буш ваҡытты файҙалы үткәрергә тигән кеүек һорауҙары тыуа. Һәм бында ярҙамға һеҙҙең бейергә лә, йырларға ла өйрәтергә һәм йоҡо алдынан әкиәт тә һөйләргә әҙер булған онлайн волонтерҙар килә. Бындай активистар беҙҙең ҡалала ла бар. Да, ребята, здравствуйте, это я. Нәргизә Фәттәхова күбеһенең театраль студия менән ассоциация тыуҙыра. Әлегә уға йәш актерҙар менән репетицияларҙы ваҡытлыса туҡтатып торорға тура килә. Әммә Нәргизә эшсеҙ ултырыусылар рәтенән түгел. Интернет киңлектәрен еңел үҙләштереп, хәҙер бөтә теләүселәр өйҙән сыҡмай ғына ҡурсаҡ йәки күләгәләр театрын күрә ала. Изначально эти прямые эфиры мы уже вели до самоизоляции вот этой, но когда появилась самоизоляция, у нас ребенок перестал ходить в садик, и я стала думать, чем же ребенка занять, потому что он страдал бездельем. Решили проводить вот эти вот сказочки вместе показывать, потому что у меня есть и теневой театр, и кукольный вот этот театр, и пальчиковый. Вроде сыну понравилось, но я думаю, была бы польза, чтобы и другие люди тоже могли на это посмотреть. И помимо сказочек вот этих всех, мы проводим также мастер-классы, обучаем людей, как вообще изготавливать куколки маленькие в домашних условиях, чтобы ребенок смог помочь. Вот эти бэйби-спектакли я начала проводить, получается, где-то в марте при студии, вот потом дома решили проводить. Мне помогает муж, он сидит и за музыкой, и за телефоном, за прямым эфиром, и по сценарию тоже все смотрит, если что-то не так, он мне подсказывает. Когда провела первый прямой эфир, людям понравилось, и они просили дальше, вот пишут, допустим, спрашивают меня, что дальше будет, какая дальше сказка, что посмотреть. Көндөҙ Нәргизәнең төп тамашасылары балалары менән әсәләр булһа, кисен гаджет экрандары алдында мәктәпкәсә йәштәге балалар йыйыла. 6 йәшлек Әлинә Шәйхиева ҡарышлауыҡ мажараларын иғтибар менән күҙәтеп ултыра. Ошо йәштәге барлыҡ балалар кеүек ул да әкиәттәр ярата. Әммә бер аҙ балалар баҡсаһын һәм иптәштәрен һағына. Әкиәттәр йоҡо алдынан кәйефте күтәрә һәм йоҡлап китергә ярҙам итә тип әйтәләр психологтар. Там птица была. Хотела съесть гусеничку, и они спрятали гусеничку. Сделали ложкой громкий звук, и она улетела. Сказка была веселой. Понравилось тебе? Да. А ты еще будешь такие сказки смотреть? Да. Онлайн волонтер булып беҙҙең коллега оператор Айҙар Садыҡов та башлана. Ул бөтә теләүселәрҙе урам бейеү элементтарына өйрәтә, ауыр элементтарҙы башҡарыу серҙәре менән бүлешә һәм уҡыусылары менән сәхнәлә осрашыуын ҙур түҙемһеҙлек менән көтә. Все? 24 апрель йома, мөсөлман календары буйынса изге Рамаҙан айы башланды. Беренсе тарауих намазы төндә 23-ндә уҡылды. Илдә вирус таралыуы сәбәпле был йылды тарауих намаздарын өйҙә генә уҡырға була. Имам вәғәзен дә онлайн тыңларға ҡушыла. 30 көнлөк ураза 23 май тамамланасаҡ. Ә икенсе көнгә ураза байрамы буласаҡ. Ярҙам һүҙе менән мөсөлмандарға Яңауыл районы имам мөхтәсибе Фәхим Вәлиев мөрәжәғәт итте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил ғәләмин. Вәссәләтү вәссәләмү ғәлә рәсүлинә Мухәммәдин вә ғәлә әлиһи вә асхабиһи әжмәғин. Әссәләмү ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөхтәрәм телевизор ҡараусылар, мөхтәрәм дин ҡәрҙәшләрем. Сезнең баршағыҙға да Аллаһ Тәғәләнең сәләме һәм бәрәкәтләре насип булса иде. Мөхтәрәм туғаннар, бүгенге сезгә мөрәжәғәтем, вәғәзем ураза турында булыр. Ураза ул бик кирәк мөселман диненең, ислам диненең нигезе булып санала. Шуның өсөн, туғаннар, ислам дине бөтөн мөселмандарға да ураза тотарға ҡушҡан. Әммә быйыл илебеҙ ғөмүмән башҡа илдәрҙә лә йоғошло сир булыу сәбәпле ураза тотоу тәртибе Башҡортостан Диниә нәзәрәтенең мөфтийе Айнур хәҙрәт Биргәлинең әйтеүе буйынса, фәтвәсе буйынса беҙ ҡайбер мәсьәләләрне икенсе төрлөрәк итеп башҡарырға булдыҡ. Улар барысы да Ҡөрьән Кәримгә таянып, изге хәдисләргә таянып эшләнгәннәр. Ҡөрьәнгә бер ниндәй ҙә үҙгәрешләр, бер ниндәй ҙә ундай өҫтәмәләр кертеү тыйылған һәм беҙ уны эшләмәйбеҙ ҙә. Был үҙгәрешләр фәҡәт Аллаһ Тәғәләнең кешеләргә биргән ғүмерен, бүләк иткән сәләмәтлеген саҡлап ҡалдырыш өсөн эшләнә, туғандар. Эйе. Шушы сүҙҙең аҙағында ураза тотоуның асылы, тәртипләре Ҡөрьәндә нисек ҡушылған, шулай үҙгәрешһеҙ ҡалар инде, ҡалалар иншалла. Тағын ҡабатлап әйтәм, был үҙгәрешләр Ҡөрьәндәге ҡушылған эшләр барсы да төгәл үтәлеләр. Мәсеттәребеҙ ябыҡ тороу сәбәпле, туғаннар, беҙҙең күп кенә Ҡөрьән уҡыулар, доға ҡылыулар, мына ҡайбер шушы ураза тотоуның ҡайбер эшләре, сәхәр, ифтар, тәрәвих намаздары һәм башҡалар һәр кем үҙенең өйөндә башҡаралар. Күмәк йыйылыу, мәжлес үткәреү, ҡул биреп күрешеү, битлексеҙ кешегә 2-3 метрға яҡын килеү тыйылған. Ғәҙәттә һәр ваҡытта да мына нишләйһең инде, була торған женаза намазларында да мәрхүмнең туғаннары һәм бер нисә кеше генә ҡатнашырға мөмкин. Имам шушы намазны үткәреүсе, башҡарыусы бөтөн саҡланыу таләпләрен үтәргә тейешле. Ул яуаплы уның өсөн. Бөтөн ҡатнашҡан кешеләр уның әйткән сүҙҙәрен бер сүҙһеҙ үтәргә тейешләр. Туғаннар, уразаның мәғәнәсе дә тыйылып тороу бит ул. Шуны аңлата. Шулай булғас, беҙ шушындай борсоло ваҡытта йәшәгәндә күп кенә ғәҙәти булған эшләрҙән тыйылып торорға тейешлебеҙ. Шулай йәшәсәк кенә иҫән-һау булырбыҙ, киләсәгебеҙ бәхетле булыр, туғаннар. Иншалла. Туғаннар, ураза тотоу турында Аллаһ Тәғәлә менә былай тиде: Әҙәм баласының һәр бер эше үҙе өсөндөр. Мәгәр уразасын минең хаҡым өсөндөр. Мин уразасына ҡарап уңа тейешле әжер сауапларын бирермен. Шуның өсөн ураза тотҡанда, туғаннар, бик саҡ булырға кәрәк. Бер ниндәй ҙә үҙгәрешләр, бер ниндәй ҙә тайпылышлар булырға тейеш түгелләр. Был Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡан эшен үтәйбеҙ беҙ. Фарыз тип атала ул. Тейешле. Беҙ бер ниндәй үҙгәрешһеҙ. Ҡайбер кешеләр ураза тотоу ваҡытында тыйылып тороуны ашау эсеүҙән дә тыйылып тороу ғына тип уйлайҙар. Улай ғына түгел шул, туғандар. Иң мөһиме бит. Бөтөн булған боҙоҡ эшләрҙән, сүзләрҙән, уйларҙан, ғәйбәттән, кеше рәнйетеүҙән, бигерәк тә әти-әнисен, туғаннарын, балаларын җәберләүҙән тыйылырға тейешле кеше. Шуннан соң ул тәүбә итеп, шушы эшләрне башҡа ҡабатламам дип әйтергә тейеш. Киләсәктә әйбәт йәшәргә тырышырға тейеш ул кеше. Иншалла. Шул ваҡытта ғына кешенең әхлаҡ нигеҙҙәре, әҙәплелеге, яуаплылығы нығый, рәхим, шәфҡәт хистәре уяна. Аслыҡ, хәйерселектең ҡыҙғаныс хәл, оло бәлә икәнен аңлай башлайлар кешеләр. Менә улар барысы да менә шушы ураза тотоу белән, кешенең үҙен үҙе тота белеү белән, үҙен үҙе тыя белеү белән бәйле, туғаннар. Әгәр ҙә беҙ һәр кем үҙе теләгәнсә йәшәсәк, Ҡөрьәнне, менә ошо изге хәдистәрне ҡулланмайса, беҙ әллә ниндәй насарлыҡларға барып сығырға мөмкинбеҙ. Алла һаҡлаһын. Туғандар, Мөхәммәд пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәсәләм бер изге хәдисендә былай ти: "Ураза тотоғоҙ, сәләмәтлеккә ирешерһегеҙ", тигән. Ураза айында етди сәбәп булмай тороп, ураза тотмаған кеше гонаһлы булып санала. Сәбәп булып ураза тота алмай икән ул, тотмаһын. Әммә фидия түләргә тейешле, аҡсалата. Шунан тағы бер түләү бар, мохтажларға түләргә тейешле. Кем мохтаж, шуңа илтеп бирергә тейешләр, менә шулай ниәт итеп. Быйыл ураза айында түләнә торған фитра садаҡасы миҡдары 100 сум, 150 сум, 250 сум. Алар һәр кемдең үҙенең ғаиләсен самалап түләйләр инде улар. Эйе. Хәленә ҡарай, ғаиләнең хәленә ҡарап, менә шулар. Әлхәмдүлилләһ, менә шундай уразабыҙны шулай ҡаршы алабыҙ. Эйе. Районыбыҙ кешеләре әкренләп үҙ асылына ҡайталар. Ураза тотҡандарҙың шул йылдан йыл артыулары моңа ныҡ дәлил булып тора, туғандар. Рамазанда аласаҡ күркәм тәрбиәне киләсәк ваҡытларҙа ла дауам итсәк ине. Халҡыбыҙ һау сәләмәт булса ине, районыбыҙҙа тыныслыҡ булса ине, Башҡортостаныбыҙ алға китсә ине, туғандар. Туғандар, киләсәк ураза бәйрәме 23 майҙа мөбәрәк булһын. Бергә-бергә иҫән-һау булып, бәхетле булып, уны ҡаршы алырға һәм уҙҙырырға Аллаһ Тәғәлә насипларҙан ҡылса ине. Ошоноң менән яңылыҡтарҙың бөгөнгө сығарылышы тамам. Алда һеҙҙе һауа торошо көтә, һау булығыҙ. 28 апрель көндө Яңауылда һауа торошо аяҙлы болотло, бер аҙ ямғыр булыуы көтөлә. Ел көньяҡ көнбайыштан 1-3 метр секундына тиклем. Атмосфера баҫымы 739 миллиметр. Һауа температураһы төндә +6, +8, көндөҙ +8, +10 градус. Республикала ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы мәғлүмәттәре буйынса аяҙлы болотло, төндә аяҙайтыуы, ваҡытлыса ямғыр булыуы көтөлә. Ел көньяҡ көнбайыштан 5-10 метр тиҙлектә иҫә. Көндөҙ көсәйгәндә 18 метр секундына тиклем. Һауа температураһы төндә +3, +8, көндөҙ +11, +16 градус. Янаульскому телевидению требуется видеооператор. Мы ждем коммуникабельного, технически грамотного и легко обучаемого молодого человека. Желание работать в дружном коллективе и покорять новые горизонты приветствуется. Янаульскому телевидению требуется корреспондент. Умение грамотно излагать свои мысли, иметь внятную речь и телегеничную внешность – основные требования к претенденту. Янаульскому телевидению требуется корреспондент в отдел музыкальных поздравлений. Требования: высшее образование, грамотная речь, хорошая дикция, знание татарского и башкирского языков. Справки по телефону 50402. Акулов Изосим Иванович, 1898 года рождения. У меня, к сожалению, нет фотографий. Это мой дед, тоже был на фронте 3 года, воевал на Ленинградском фронте. Подорвался на мине, оторвало ногу, попал в плен. А правильно сказать, немцы добивали всех раненых. И понимая, что у этого человека нет шансов выживать, они просто вырезали ему звезду на груди, оторвали вместе с кожей, повесили на него табличку, что так будет с каждым, положили на обоз с лошадью и отправили в тыл нашей армии. Дед выжил, вернулся домой, в Улан-Удэ, в свою деревню, стал председателем колхоза, родил 2 детей. И я считаю, что это просто великие железные люди, на которых все держалось, и только с их способностями, с таким характером и неимоверной внутренней силой это, наверное, было возможно. Хочу еще рассказать о своем втором деде. Поздняков Иван Григорьевич, 1914 года рождения, закончил высшее танковое военное училище в городе Харькове. Это дед после окончания военного училища. В Харькове, кстати, познакомился и с моей бабушкой Марьей Михайловной. Вот. И вместе они уже уехали в Брест по распределению. По-моему, это был апрель месяц 1941 года. 19 июня 1941 года дедушку внезапно вызвали в часть. Он ушел, и больше его, естественно, не видели, не знали. Все обращения бабушки заканчивались только одним, что пропал без вести. Попытки найти хоть какие-то концы, какие-то сведения, информацию не увенчались успехом. Бабушка под бомбежками, будучи на 9-м месяце беременности, пыталась эвакуироваться, и первый же автомобиль, который их там посадили со всеми семьями военнослужащих, попал снаряд. И в этом автомобиле, как рассказывала она, живых осталось человек 5-6. Двое соседских деточек, которые ее знали, она их взяла и вместе с ними пыталась бежать там. И в первом же городе, где она была, она этих деток отдала в приют, а сама уже вот в Воронежскую область дошла к своей сестре, и 10 июля 1941 года родилась моя мать. Она прошла пешком практически это все расстояние, потому что в тот период, понятно,